Thawngṭha chim hi capo chim zong si lo. Biadang ka chim ahcun thlarau lei in minung ser khi si. Hallelujah. Cucaah cun Laimi ka lung a fah tukmi cu thawngṭha kan chim i capo a tam ning hi a mak taktak khi si. Atu la cun Laimi ka lung a fah tukmi cu thawngṭha kan chim i capo a tam ning hi a mak taktak khi si. Atu lai evangelist phungchim cu tlawmpal chim ah an ni thluahmah, tlawmpal chim ah an ni thluahmah. Nih hi zeitik hmanh ah Pathian biachim a si lo. Asinain sullam ngei te a caan caan in vun kan nihtermi khi cu a poi tuk cu si lo nain voi tampi cu Lai evangelist nih thawngṭha kan chim tik mipi hi entertain kan in tuah hna. Kan in nuamhter hna. Kan khuaruh fak dihlak khan in kan nihter. Cucu zeitik hmanh ah thawngṭha chim a si bal lo. Pathian bia kha Pathian minung kaan a vung chuah tikah cu Pathian bia a theimi pa nih a vun ngaih bak hi a vun ngaih a co si ahcun maka pa kha zeidai can minung ah ai cang. Nihin ni tiang hi Pathian bia a tlaknak kip ah minung ah ai cang. Hallelujah. Keimah zong hi zeitik ah dah ka pianthar tiah cun Kalaram ka um lio ah piangtharmi ka si. Pastor fa ka si nain ka piangthar lo. Ka ngakchiat tein Pathian rianṭuan a duhmi ka si nain piangthar lo pi khan ka duh. Zeiruang dah ka duh ti cun ka pa pastor si ca khan Pathian rianṭuan ka rak duh sawsawh thisan ka duh ka piangthar lo. Sihmanhsehlaw Kalaram i kan va umnak ah Falam lei hi evangelist tampi evangelist an ṭuan hnuah Bible siang a kaimi tampi an um. Tuin ka ṭhu i nitlang kan to hna Falam lei ka hawile pawl evangelist a ṭuan ciami pawl kha Pathian bia an i ruah. Pathian bia an i ruahmi cu Isaiah dal 60 le dal li caang ruknak minung nih thil ṭha kan tuahmi a ṭha bik hmanh khi puanchia fihnung bantuk si ti kha bia an i ruah. Makhate bak kha ka theih i aw kei cu ka ngakchiat te khan mifel ka si. Pastor fa ka si tikah mifel nu le pa chimh ngai tein a ṭhangmi ka si caah kan khua i minung pakhat van an kai ahcun kei zong ka kai ve hrimhrim le keimah nak hi a sual lawng tein si ti phun khin ka khan sa chet rak si. Nangah ma kai ka kai chinchin lai zei nangmah cu zeidah na si ti phun khan keimah kha kan khua cu khuafa te sakaw.